Са вешийца гунахь доацаш дукха нах чубоах. Мехкахой, деррига хьалчу фин. Со ва Сараждин ва, Погоня Мухьмад. ДоагӀаш хьо ва со совет тейпов. Хьалха цхьацца къамаьлаш дам даьд аз. Вай республике доаллача хьалах а, тахан укх мехка духьал, укх къаман духьал баьннараш а, цхьацца дукха хӀамаш ма лаьттадий вайна. ТӀаккха тахан вай фуннагӀа дувце, малагӀа дувце, кхоана лом хьабоагӀаш хоржамаш ба вай. 13-гӀа число. Са дехар малагӀа дар? Цу дийнахьа дерригаш вай хоржамаш дӀадахар дар эггара хьалхарча дакъа. ШоллагӀа долча даькъагӀа, ше дӀавахар яц, цхьа уйла мегаш дац, яхаш Дала мукъалахь, цу наха беркат даргда тхона аьнна, уйла мегаш долча цӀагӀара дӀаараваьлар стаг. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа къа хургдолаш дола хӀама тӀаэца йиш яц вай. ХӀана аьлча моттиге эппазаш тибаьнна, кебигаш баьнна. ДӀа дехьачо хургда шун, сехьачо хургда шун, аьнна, цу хӀаман уйла ца еш, Везан Даьла, сай къаман аьттув болча хӀаман укх нахагара аьттув баргба-кх сона аьнна, хета-хеташ аравала веза ший дегаца нигат даь саг. ТӀаккха цу дийнахьа дукха яхь йолаш кегий нах ба вай. Ала хӀама дац са. Массане ший-ший дувцар нийса хет, бакъ хет. Цхьа саг ӀотоӀаве валац со. Со фу ала безам бар аьнна аьлча, укх шин шера совгӀа вай къаман тӀалаттар ховш ма дий вай. Кхаь даькъа дийкъа къам да вай. ДӀа оал вай коммунист, из хиннав, воша хиннав аьле, оал вай. Коммунист волча хана къонахий бар. Къонахий. Цхьа бӀеха СталинагӀа коммунисташ дӀа ца хьекхабеш. Хрущев коммунист вар. Цо укх мехка цӀенагӀа техар вай. ДӀахо вайна хайна даларе, Брежнев йоӀа цхьа кийла дош дӀадала вайна хайна даларе, мохк вай хьакара хьабеш бар, дола хӀама хьакара деш дар. Коммунисташ бе-бе ба, но шоай аьнна дош кхоачашдеш хьабаьхкаб уж. Тахан цар яхар фуд? Тахан цар яхар да: закон о реабилитации репрессированных народов да, в первую очередь, укх 30 шера Ӏадала уллаш да из, саг дӀа ца кховдаш. Из закон кхел рузкъа хинна шоаш аьттув баьнна чакхбоале, из закон чакхдоаккхаргда йоах цар. Укх массайтта шера цу вай парламенто из закон вынести де решени аьлча, из решени выносить ца деш вай парламент яхай. Кхы цхьа хӀама яхь бехк ца хеташ, юха заново хьалхабаьгӀараш юха чубала гӀерташ ба цу чу. ХӀана? ХӀана аьлча, царгара хоаттам баь бац къамо. Хаьтта дац царга. Е шарӀе бийха бац уж, е кхеле бийха бац уж. Къонах, хьогара е зулам хьа ма даьннадий? Мича ваха гӀерт хьо аьнна дӀахаттац. Цудухьа гӀазкхаша оал: безнаказанность порождает зло, аьле. Са дехар малагӀа дар, сай мехкахой, са къам, из лични амбицеш дӀа а яьха вайна юкъера, из хоржамаш долча дийнахьа, яхаш Дала мукъалахь, хьал за номером один яхаш, один из партия КПРФ я. Вай фуннагӀа дувце, цу чу дӀачубаха гӀерташ бола кегий нах тахан сона бовза-бовзаш, сайна ца бовзар яз а дац уж. Яхь йолаш, укх къаман оттаргболаш нах ба уж. Укх къаман гӀулакха оттаргболаш. Дала дунен хьакъала кхы хӀаман уйла мегаш долаш бац уж. Дарже дезаш бац уж. Тахан хьо депутаташ Ӏобаха гӀертараш малаш ма хой вайна. Ӏобаха гӀертараш. Да, сегодня одним днём жить нельзя. Кхоанен уйла е еза, са къамо уйла еш ба а хетар сона кхоане. Кхоане уйла е, ялкъонар хетаргахьа, е Мухьмад харц ма лувц. ХӀанзалца хьа Ӏумар даьнна зулам ма дац. Амма цунна дӀа уйла е, со-м обязательно сайна къа тӀа а ийца шуга ер динза да дац шо а яхац аз. ХӀаьта са дего йоах. Укх партия КПРФ кхача Ӏотхассача, Дала аьнна дале, вайна беркат даргда аьнна хет сона. Беркат. Из дар са дехар. 13-гӀа число, дерригаш хьаара а даьнна, вай из кхачадасса. Уж дола хӀамаш дага а лаьца, чубохка нах дага а лаьца, уж хӀамаш обсуждать даьд оаха при встречах. Дукха хӀама да вайна тӀалаттар, дукха хӀама. ТӀаккха избиркомага дар са дехар. Избиркомага. Из товр аз дийца депутател дунен Дала хьакхелла совдаьнна хӀама дац шун. Цар нийсса цар лагӀа латташ да шо. Цар лагӀа. Цу депутата хьадаьнна зулам шуга даьннад. Ну, хоза моттиг я, гӀалгӀай къамо шугара массанега дехар да. Из сона ховш а точно. Тахан са воша чувоал, са вешийца гунахь доацаш дукха нах чубоахк. Сен духьа боахк уж? Шо бахьан боахк. Оаш яьча харцон бахьан боахк. Шоаш ца ховш долча хӀаман кулгаш яздаь, цхьан сага тӀехьа даьнна, цхьан сага. Из зулам хьадаьннад, из ха деза. Са дехар дар избирательни Центризбирком багӀачарга, территориальни избирательни участкаш багӀачарга, боккъала а, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, тахан дунен чу дахача хана, шоашкара Дала а, наха а хоаттаргдоацаш тайпара шоай болх дӀабахьар. Из дехар дар са. Мехкахой, 30-гӀа число хьаара а даьле, из партия КПРФ оаш кхача Ӏаттас бакъахьа хет сона. Даьла раьза хилва шоана, дикадар Ӏалда.